Hello everyone, I hope that you're all ready for my first stream. So hello and welcome all my little web weavers. Today we'll be playing a game called Affogato, a reverse tower defense game. I've played it once before, but I've not really gone in depth with it. So we'll see how that goes. I thought I'd do a little bit of chatting beforehand though, kind of settle my nerves. But welcome to my parlor, said the spider to the new guy. My name is Baroness, Mother of Spiders, Gwen. It's a pleasure to make your acquaintance, all. Now, hopefully I've set everything up right, and everything should go alright, but we shall see. At least if I have set all this up right, it'll be a first. So what do you think of the little model that I've got? I kind of set it up as a little bouncing oogie sort of thing. At least it'll show that I'm actually talking sort of thing. I've got another one for when I switch over to the game, but I thought this one was cuter for just chatting. That's awesome. Now, hopefully I've set up the sound correctly and it won't be too loud, but if it is a bit loud, just tell me so I can fix it. Nothing worse than thinking you have the sound settings right. Now I'm thinking I'm going to stream for about an hour or two, depending on how interesting the game is. Because like I've said, I've never really played Affogato before. So it'll be one of those first attempt sort of things. Sorry about that. Just had to have a drink of water. The humid and heat is kind of messing with my throat today, which is rather annoying. Alright, let's get into it, shall we? There we go. Oh, headset keeps hitting the mic. All right. Remember to unmute the sound. There it is.
Alright, can everybody hear the sound? It's very jazz vibey. I might shrink myself a bit. Myself around. There we go. Hello, hello. Good to see you, Taco. And welcome, Sly and Ophelia. Okay, so the game music, not the GAM music. The game music's not too loud, is it? You can still hear me all right? It has very jazzy vibes. I love it. Da, da, da. Da, da, da. You can't hear it? Nope, it's fine. Okay, so all right, so let's start a new game, shall we? I'm no baby. Konnichiwa, Arorua. Yatta na, Affogato! Kokoro no meikyu ni haireta zo! Oh wow. I didn't know this one was fully voice acted. どうした相棒？気分でも悪いのか？なんだかぼんやりしているみたいだが。わからない。めまいがする。あなたは？ Okay, so that's us. ここはどこ？ I kind of dig the outfit. 私は誰？ Not something I'd usually wear, but ちょっとこっちへ来てみろ。俺様が見てやるよ。はあ、わかったぞ。アホガート。こりゃ記憶喪失だな。she sounds so happy about that. 記憶喪失？正確には記憶の一部がなくなっている状態だ。まあそう焦らず気楽にすることだな。まずは基本的なことから説明しようか。How do you take it from the top with your memories? Like, do you start from a baby or do you start from like where she met them? アホガート。魔女をしている。You can see my mouse, correct? Good. Yep, yep, yep. A witch. 魔女ってのは悪魔と契約を交わし魔法を使えるようになった人間のことだ。 Actually, I just noticed her name is actually 悪魔を封印し the 人間を救うこと。 name for the demon Mephisto. The demon of deals, if I remember correctly. 私が魔女？んで、この俺がバーニングアビスからやってきた地獄の大悪魔メフィスト様だ。 Yeah, so the archdemon. I am right. お前の契約悪魔であり命を分かつ相棒でもある。 No. 説明は以上だ。ちなみにここは Besides, I was a pretty ugly baby, apparently. 魔法の力により人間の心の世界を具現化した空間だ。この迷宮を抜け出し悪魔付きの人間を救うこと、それが俺たちの使命ってわけだ。
Now, if I'm clicking through these too quickly, just let me know. Because I know not everyone can read as quick as I can. ここが心の迷宮の終着点。ここにいる敵をやっつければ任務完了だ。This has definitely got some killer background music. これは魔女カードって言うんだ。数千年前から伝わる魔法をアイテムにして、すべての魔女が欲しがる手法。魔力を消費すれば魔女カードを召喚して戦うことができるぞ。 Okay, so it's a card-based game too. What do we got? Oh, it's a tarot card. Physical attack. Strength. Excuse me. Strength changes energy when dealing damage. Once fully charged, it performs one additional attack. Okay. Follow the instructions. Press X to have camera follow friendly units. Penta. Penta is considered magic in physical form, usually used to recharge or drive magical items. Penta is required to summon witch cards. Okay. How to acquire Penta. Penta can be acquired by defeating enemies marked with a Penta icon. Simple enough. うわ、パンダを1枚ゲットしたな。全身に魔力がみなぎるぜ。パンダのアイコンがある敵を倒すとパンダが手に入るぞ。心の迷宮では時間の流れを操ることができるぜ。俺様がちょっと時間を早めてやる。 Okay, so it's got the... Okay, so shift speeds up. That's good to know. Spinning floor. Click the arrow on the floor to change direction. Okay, that's simple. So it's got puzzle aspects as well by the looks of it. Summon the chariot. Chariot is a heavily armored and take a portion of incoming damage for your teammates. But it has no offensive capabilities. Okay, so it's a blocker. I know, right? The little chibi is really cute. And then you've got the actual, like, art style on the card. It's... Excuse me. There we go. You know, that's kind of cute. Alright, so we put her at the front, apparently. There we go. Check info. Right-click on the unit for additional information. Okay, so we can kind of identify enemies. Okay. Going to a... What have I done? Oh. Is it X? X. There we go. もし行き詰まったら一旦足を止め、じっくりと周りを観察しながら戦略を練り直すといいぞ。違う視点から進行ルートを探り、最適解を見つけること。それこそが魔女の戦い方だ。Okay. Okay, so it has a pause function. That's kind of helpful. Can I... Oh, I can influence things while it's paused. So that's good. I mean, if we send it that way, we get the treasure chest. But then we've got this guy. But if we turn her back, and then when she gets to here, we can go that way to that way. That might work. Let's try that. Oh, I just noticed the guy is actually attack on the beat. Oh.
こかに繋がっているようだな。 Oh, okay. Well, we're headed back this way then. What's this? Pentamatic. Give 5 penta immediately. Okay, so a boost card. どうしていつもいじめられるの。耐えられない。こんなのもう耐えられない。ここから飛び降りたらどうなるのかな。 Okay, girl. No jumping from wherever you're thinking of jumping. これは悪魔が隠していた記憶のかけら。不都合な部分を省略し改ざんを加えた記憶だ。悪魔は宿主の精神を操り記憶を書き換える。そして記憶のかけらを心の迷宮のあちこちに隠すんだ。 I don't know whether that's a bad thing that this one got hidden. できるだけ多くの記憶のかけらを集め悪魔付きの人間の過去を知ればそいつが悪魔と取り交わした契約を解除できるぞ。 Taco cat. なるほど。 Alright, so we'll go back this way and then go like that. That way. That way. Maybe this way? And none of these will look on. Once fully charged. Yeah, no, so it doesn't. Cannot deal damage. Okay. So these are kind of useless at the moment. Yoshi, Yoshi, その調子。ウォーミングアップは終わりだ。思い出したわ。記憶が蘇ってくる。That was quick. 葵が危ない。悪魔に完全に心を取り込まれる前に何とかして葵を助けなくちゃ。 Okay, so we're in a girl named Oi's memory. Who's Oi and why should we care? 葵、来たわよ。来ちゃったか。赤髪のカフェの店長さん。それとも魔女さんって呼んだ方がいい？ She has a real evil looking vibe at the moment. 葵、しっかりして。私が絶対に助けてみせる。 Yeah, you know what the art style reminds me of? It reminds me of Limben Company. 助けてみせる。 At least this style. 見てわからない？助けなんて必要としてない。これこそが私の求めていた生活。かつて私を嘲笑い、いじめてきた生徒たちが今やすっかり私の虜になって心から酔いしれている。幻に包まれたこの学校こそが私が夢見た世界なんだ。私は私だけの世界を作って人生を変える。 We'll see how. たとえその対価として。 Because I'm pretty sure there's another aspect to this game, which is like a. 悪魔に魂を捧げることになってのね。 Okay, demon bitch. Pull your jets. Yeah, apparently there's another aspect to this game
which is like running a coffee shop and making friends and stuff. Who the fuckacha are you? 悪魔の作り出した幻覚に惑わされるんじゃねえぞ。葵の意識は迷宮のど真ん中に封じられている。葵、もう少しの辛抱よ。今助けてあげるからね。Oh, cute Neko girl. Beat the demon controlling the mind of the labyrinth. Da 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 da. Why do I get the feeling sometimes I'm cutting out? Oh, shit. We're all good. I did not nearly just break my microphone. There we go. Alright. So, we're meant to defeat this, I think. So we start here. What cards do we have? We have the Chariot, damage reduction. We have 5. We need something to generate magic because there's no penta on the map. Hermit charges and it once fully charged, it grants 1 penta every time the hermit is summoned. Grants a maximum. Oh, okay, so if we start with this one and do the chariot in front, what do you do? Cannot deal damage when there are enemy units within its attack range. Once fully charged, heals friendly below its HP. Huh. So she'd be the middle. So it'd go Hermit, Chariot, then the World. And then when we get enough, we get the Strength card. I think. Alright, let's try this. Boom. Okay, so they only deal damage to this. Okay. Go this way. Wait, what are you doing? Why are you attacking my own dude? Quickly. Ow. That's not nice. No, we were meant to go... Oh, well, shit. Healer, stick her there. Oh, that was lucky. Okay, so we're going this way, then that way. Right. Right, now we put her there. Quickly! Oh, thank God. Okay. So, that. Quickly! No! Crap. Ow. Crap. Jesus, that hits like a truck. I get the feeling that this is one of those you're meant to die modes. Though I almost beat her. Crap. No, we'll just continue.
使い果たしたみたい。I think if my timing was better, I think we would have actually won that. アホガート、アホガート。 Oh, yeah, that's not making me dizzy or anything. Oh, cool. Okay, those are noises. メフィストったら大丈夫？いや、なんというか、ちょっと車いよいよ。ちょっと休憩させてくれ。 What kind of demon gets car sick? ホス俺はメフィスト。バーニングアイビスからやってきた地獄の大悪魔だ。で、こっちの赤髪の人間が相棒の魔女アホガート。相変わらず独り言の多い悪魔ね。それより悪魔でも車酔いってするの？ Oh, good, we're on the same page with that. いやいや、そんなわけねえだろ。車酔いなんてしねえよ。もうすっかり元気だ。だったらいいんだけど、道中も様子がおかしいし、運転手さんを食べてしまうんじゃないかって思ったわ。 Yeah, that would have ended badly. あれを誰だと思ってやがる。たかが人間の乗り物ごとき。この俺様が。Okay, I pressed the button. はいはい、元気出してよね。これからカフェをオープンしなくちゃならないんだから。そうだ、カフェだ。ちくしょう、なんでカフェなんか。そもそもお前が借金まみれのカフェの経営なんて始めなけりゃあちこち駆け回る必要もなかったんだよ。 That doesn't fill me with confidence. 私は人助けが大好きな魔女なの。貧乏で困っている人を見かけたらただでコーヒーを飲ませてあげるのが当然じゃない？ That's not how a shop works. 人助けはいいがな。それじゃあカフェの経営が成り立たないぞ。おかげでお前と一緒に毎日働き詰めの生活だ。交通費、家賃、改装費、広告費、材料費の支払いにクレジットカードと銀行ローンの申し込みもしなくちゃならないってのに。たくよ、普段は人間から取り立てる側にいる悪魔がまさか逆の立場になるとは。最初から私と契約なんてせず転職してトークショーでもやったら今頃大人気だったかもね。赤髪のお人よしと契約を結んじまうなんて貧乏くじもいいところだぜ。 Did you just call her a bimbo? 赤じゃなくてマゼンタ。 That's not magenta. I mean, your accent's kind of magenta, but girl, your hair is red. 契約といえばアホガート。もう長らく伸縮度を確認してねえよな。なんていうか最近はあまり変化がないみたい。多分 20% 前後ってところかしら。たく、伸縮度が 100% にならないとお前のその肉汁滴る魂を食えねえだろうが。 Okay, so she's still evil. ついでに言うと伸縮度ってのは悪魔が魔女の魂をどれだけ伸縮しているのかを表した指標なんだ。
魔女は魂を対価として契約悪魔から魔力をもらう。だから魔法を使うたびに魂が侵食される。 Well, that's not concerning. 侵食度が 100% になると悪魔が魔女の魂を完全に飲み込んじまってゲームオーバーってわけだ。悪魔って本当に独り言が好きなのね。悪魔のささやきが聞こえる人間が多いのもうなずけるわ。たく、こんなお人よしと契約を結んじまうなんてマジでついてないぜ。他の悪魔は人間と一緒に悪事の限りを尽くしているってのに、俺の相棒の魔女と来たら迷子の猫探しに道を渡るばあさんの手助け、それにボロいカフェの経営までやらされるなんて。これじゃあ地獄の大悪魔である俺様の威厳が台無しだぜ。愚痴を言ったところで借金は消えないわよ。さあさあ、仕事仕事。明日のカフェオープンに備えていろいろと準備しなくちゃね。おいおい、あとどれぐらいあるかな。もうすぐよ。しばらく右に行けば着くわ。 I have to admit, for a demon, she's quite whiny, isn't she? WASD to move character. BBD Players Club. Shift between running and walking. So that's how you do that. Oh, ambulance. Beauty salon. Bookstore. What's this? Witchery. いやあ、お嬢さん、君がアフォガートだね。I know, right? It kind of just threw us back in time. こんにちは。あなたは？大家のハウスだよ。ハウス？ドクター・デイブ・ハウスだ。デイブと呼んでくれればいい。I mean, アローラ記念病院の精神科で医師をしている。okay. あら、それは素敵なお仕事ですね。もし過去に戻れるなら、弁護士っていう He's 道 kind も of あったけど cute. ね。よろしくお願いします、デイブ先生。そんなにかしこまらなくても、デイブでいいよ、赤髪のお嬢さん。赤じゃなくてマゼンタなんですが。Why are you so hung up on the color of your hair? あ、すまない、マゼンタだったか。あ、店の改装は終わっているよ。デザイン案の通りにしてあるから。 Hello, 気に入って Pandora. もらえるはずだ。 It's okay. お手数をおかけしました。 You haven't missed much. We just did the tutorial for the reverse tower defense, and we're now meeting the landlord David, who, funnily enough, also has the last name House, which, if anyone has watched that show, kind of makes me worried about him. とんでもない。改装費はそちらが支払っているし、俺は毎日通りがかりに施工の進捗を It's 確認して Gwen. いただけさ。ほら、これが玄関と裏口の鍵だ。ありがとうござい。おっと、待て待て。はい。ああ。何か忘れちゃいないか？ Don't tell me she forgot to pay rent. そうでした。記憶力が悪いもので、すみません。
家賃っていくらでしたっけ？ Okay, I don't care how pretty you look. How the hell do you forget to pay rent? それほど高くないよ。ほら、この金額だ。$10,000 a month? A week? はい、ちょっと待ってくださいね。Oh, okay. ん？確かに受け取った。鍵を渡すよ。なくさないようにね。それじゃ、時間も遅いし、俺は帰るぜ。コーヒーはまた今度だな。商売繁盛を祈っているよ、赤髪のお嬢さん。Okay, now he's just doing it on purpose. 赤じゃなくて、優しそうな人だったけど、果たしてどこまで家賃滞納を許してくれることやら。How about we not find out? さあ、着いたわ。 I'm digging this sort of like ウィッチェリーよ。 2D, 3D sort of vibe this game has. Kind of reminds me of Paper Mario. 私たちのカフェだろうが。愚かな人間どもめ、震え上がるがいい。地獄の大悪魔、メフィスト様の降臨だぞ。暗いわね。メフィスト、明かりをつけてちょうだい。いいだろう。スイッチはどこだ？って、待て待て。この俺様をこき使うんじゃねHow gullible do you have to be that she fell for that? 我らが偉大なメフィスト様、どうか明かりをつけてください。そこまで言うのなら。Yeah, 2.5D, that's it. メフィスト、どうかしたの？床のコードに足が絡まっちまったぜ。メフィスト、今度はどうしたの？カウンターの端に頭ぶつけた。あなたね、地獄の大悪魔メフィストじゃなかったの？その通り。バーニングアビスからやってきた地獄の大悪魔メフィスト様だ。こんな暗がついに見つけたぞ。死に損ないのスイッチめ。 Yes, and how much of the store did you just destroy? I know I keep gushing over it, but the art is just like... It's really cool. なかなかの場所じゃねえか。俺様の住処として合格点ってとこでね。どこからか BGM が聞こえるけど、堅調じゃないわよね。なわけねえだろ。俺様が明かりをつけるときに音楽もかけておいたんだ。ちょっくら上を見てくる。ここは任せたぜ。Okay. 半自動のコーヒーメーカーか。コーヒーを入れるのは久しぶりね。うまくできるかしら。早速一杯入れてみようかな。Let's start with the basic Americano. First, make a cup of espresso before making the Americano.
Open coffee. Okay. Espresso. Follow the recipe and grind the coffee beans. Press on the button to activate the grind. Now that the ground coffee is prepared, the next step is brewing. Okay, so we put that there. This, that. Turn on the coffee machine. Brewing done. Espresso is ready. Now, add hot water to espresso to get a cup of Americano. Okay. I have to click on the... No. Okay, so it's there. Okay. Seasoning. Seasoning can alter the taste of the coffee. Different customers may have different preferences. A little bit of sugar to round out the bitterness. おいおい、マジでアメリカーノに砂糖を入れるのか？そうね。次からはやめておくわ。約束する。Okay. Add the sugar. Well, at least there doesn't seem to be any time limit. できた。味はどうかしら。うん。苦味はそれほどない。少し酸味も感じる。いいわね。腕は鈍っていないみたい。あ、誰かが入ってきたわ。こんな遅くにお客さんかしら。開店はまだなんだけどな。And they're not a customer, they're an intruder. ようこそウィッチェリーへ。コーヒーでみんなを笑顔にします。こんなところにカフェができたのね。長い間空き店舗になっていたはずだけど。はい、今日引っ越してきたばかりなんです。それで、あなたがここの店長ね。店長のアフォガートです。みんなにはカフェをやってるお人よしって呼ばれてますけどね。はじめまして、アフォガート。私は記者のナタリー・レーン。ナタリーって呼んで。Oh look, a paparazzi. ナタリーさん、よろしくお願いします。そしてカフェウィッチェリーへようこそ。ウィッチェリー。確か魔法って意味だったかしら。カフェの名前にしては随分凝っているのね。Please don't make a bad pun. Please don't make a bad pun. Please don't make a bad pun. オープンは明日なので非公式ではありますが、あなたが一人目のお客さんです。それはよかった。今日はついてるみたいね。どれどれ、どんなメニューがあるのかしら。ラテ、アメリカーノ、モカ、エスプレッソ、マキアート、カプチーノ。それにファイアインパクトとアイススター？何これ？コーヒーを入れる時の呪文か何か？それはうちのアイデアメニューの魔法のコーヒーです。魔法ですって？なんだか面白そうね。私も長く記者をしている中で魔法とか吸血鬼とかユニコーンとかを信じる人をたくさん見てきたわ。デビル・メフィストにトレーシー・ラムランド？えらく斬新な名前のコーヒーね。
それは親友のために作った特製ブレンド。常連さんが好きなブレンドコーヒーにその方の名前を入れることにしているんです。 Okay, so by the looks of it, magic isn't like widely known in this world by the looks of it. バーテンダーみたいなことをするのね。でもアルコールじゃないんで酔いつぶれる心配はありませんよ。 Not unless you screw up. じゃあどうすればあなたの親友になれるのかしら？ I mean, technically enough, just because you go somewhere all the time doesn't mean you're truly a regular. Well, I mean, sort of. Logically it is. But I see regulars as more like... Oh, I don't know. That one. それは時間の流れに任せるって感じでしょうか。なるほど。フェアなやり方ね。じゃあまずはお近づきの印にシンプルなアメリカーノをお願い。はい、アメリカーノですね。少々お待ちください。 Also, I dig her character design. But if magic's not well known in this world, then why does she look like she's got horns? An espresso, add some water to it. Okay, so we're basically doing what we did before. Yeah, cup required first. Then we get water, add it to that. Coffee done. 深夜に飲むコーヒーほどリラックスできるものはないわね。アフォガート、あなたのその髪の色、とても素敵よ。どういう魔法を使えばそういう赤に染まるのかしら？厳密には赤じゃなくてマゼンタなんです。 Why do I get the feeling this is going to be a running joke? そうなの？残念だわ。怪奇、一夜にして赤く染まった髪っていう記事を書きたかったんだけど。それなら人気の美容室に行った方がいいかもしれませんね。魔法といえば、私の仕事は魔法の類と縁があるの。魔法専門の記者さんなんですか？元記者だけどね。今は SNS 記事を書いているただのしがないライター。Okay, so you lied when you walked in. 新聞社で働いていた頃は立地のいいタワマンに住んでいたのよ。ウォークインクローゼット付きでね。猫も3匹飼ってた。A very successful lying journalist. でも何ですか？でも時代が変わっちゃってね。あっという間にスマホが普及して雑誌や新聞は見向きもされなくなった。確かにカフェに置いてある新聞もコースター代わりに使う人がいるだけであまり読まれていませんね。 Ouch. 一人一台スマホを持つ時代になってあちこち駆け回る新聞記者なんて必要なくなったの。 Actually, that is kind of the sad thing. I actually had to do coursework recently, and one of the other participants was a ex-newspaper shop runner, and basically said that was what killed his shop. So it's kind of sad when you think about it. But I suppose now day and age,
it's probably better for the environment. 新聞社が次々に倒産して、仕事もお金もなくなったらマンションを追い出されちゃった。今はこの近くにある狭い地下室に住んで SNS 記事を書きながらなんとか食べてるってわけ。 That's not depressing at all. SNS 記事ってどういうものを書くんですか？オカルトチックな都市伝説が中心ね。根も葉もない噂を切り張りしただけの適当な作り話よ。魔法とか吸血鬼とかユニコーンとか？そう、アローラの人はそういう話が好きなの。オリジナリティもリアリティもクオリティも必要ない。閲覧数と利益だけが優先される時代になったってわけ。So basically, she went from a journalist to a tabloidist in this sense. なんだか大変そうなお仕事ですね。体力は必要ないけど精神力が削られるわ。これでも昔はね、誇りを持った記者だったの。真実を伝えるためにいい記事を書こうと頑張ってた。今は頭を絞りながら魔法に幽霊にお化け屋敷、それに吸血鬼やらユニコーンやら連続殺人鬼やら、あることないこと書いてるだけ。 I mean, at least that one's still kind of news. 要するにゴシップってことですか？Ouch. Okay. Just be straight up rude. 毎日毎日くだらないゴシップを大量に書いているの。地下室でゴシップを書いているしがないライターにしてはとてもいい身なりをされているようですけど。そうでもないわ。ブランド物はほぼ全部売っちゃったし、まともな服はこれが最後。平日は会社に出勤、週末は家で物書き、毎日休みなく働かないとやっていけないの。この街で生きていくには原稿料を稼がないとね。外でコーヒーを飲むなんて本当はもってのほか。ところで実際にどこで記事を書いているんですか？女神祈願で検索してみて。I wonder if the anime of the same name exists in this world. おい、 Because 早 that 速見てみますね。 would be an accident, like that would be a hilarious coincidence. Like you're searching for the tabloid and you end up on the anime website. おりました。皆さんこんにちは。本日の女神祈願へようこそ。案内役を務める女神のナナです。タイトルはボスがつけているの。いきなりナタリーさんの自撮りから始まるんですね。仕事だもの、何でもやるわ。仕方がないの。今の仕事をもらっているのも文才があるからじゃなくて、実はなんとなくわかりました。かわいそうな女神のナナ。かわいそうな女神のナナのためにフォローお願いしてもいいかしら。もちろんお安いご用ですよ。ありがとうアフォガート、本当に助かるわ。どういたしまして。人助けばっかりしているから周りからお人よしって言われちゃうんですよね。お礼と言っちゃなんだけど、来週更新する予定の記事があって、よかったら読んで聞かせてあげようか。はい、ぜひお願いします。皆さんこんにちは。本日の女神祈願へようこそ。案内役を務める女神のナナです。 Why does her voice sound so familiar when she does that voice? Anyone else, or am I just going crazy?
前置きは省略してもいいですよ。ごめんごめん、ついいつもの癖で職業病なの。今回の女神祈願でお話しする内容はズバリ、次々と気を失う高校生の謎。このタイトル。ねえアフォガート、グレイスキャッスル学院って聞いたことある？いえ、でもなんだかホラー映画に出てきそうな名前の格好ですね。 Or a bad isekai. 数百年の歴史を持つアローラ屈指の名門校よ。確かにホラー映画に出てきそうではあるわね。話を戻すと、この学校で不思議な怪奇現象が起こっていてね。2人の生徒が校内で突然気を失ったの。気を失った？それって怪奇現象なんですか？もちろん普通に気を失っただけなら記事にはならないわ。でもその2人の生徒はどうも様子がおかしくてね。どちらも青春真っ只中の高校生、健康で病気とも縁がない。それが何の前触れもなく突然気を失った。未知の病が発生していると考える専門家もいれば、一種の呪いかもしれないっていう人もいる。なんだか呪いというよりむしろ悪魔付きって感じですね。悪魔付きですって？ How? Okay, I know I don't know a lot about the lore in this game, but how do you get demonic possession from random coma? Like, I'd more agree with the whole curse aspect. Because at the end of the day, you know, it just makes more sense if you're going for the occult side of things. 確かにその言葉の方がしっくりくるわ。記事の中でも使ってみようかしら。ナタリーさん、まさか本当に悪魔付きを信じているわけじゃないですよね。そりゃもちろん信じていないわ。 And what the hell are those horns? どこの学校にも七不思議ってあるじゃない。動く人体模型とか音楽室の怪現象とかね。でも噂の出所を調べてみると、どれも結局は子供だまし。ただそういうのが好きな読者って結構多いから、私がつべこべ言う必要もないんだけどね。さてと、愚痴も聞いてもらったことだし、帰って原稿の続きを書かなくちゃ。You're not going to get much work done if you're going to smash a keyboard. 話を聞いてくれてありがとう、アフォガート。どういたしまして。またいつでもコーヒーを飲みに来てくださいね。あなたのコーヒー美味しかったわ。お店のインテリアも素敵だし、きっと繁盛するわよ。ありがとうございます。そう言ってもらえて嬉しいです。この原稿も早く終わらせないと。それじゃあまたね。はい、またのお越しをお待ちしています。はあ、景気が悪いとみんな苦労するわよね。さて、もうこんな時間だし、店じまいしよっと。You weren't open to begin with. Like, go to the bedroom and rest. Oh! Okay, that's cool. Oh, またお客さん? Why would you not lock the door before going to bed? そもそも営業時間じゃないし、帰ってもらうしかないわね。お客様すみません。今日はもう終わりなんです。
お客様、もう終わりなんですけど、お客様、アフォガート、そいつ、ちょっと様子がおかしいぞ。Of course there's something wrong with him. メフィスト、どこから出てきたのよ。上でサボってたんじゃないの。おいおい、俺様は全知全能の地獄の大悪魔です。下で何か動きがあればすぐにわかるってもんだ。全知全能の地獄の大悪魔？ Yeah, that's a bit of a stretch. んなことはどうでもいいんだよ。アホガート、さっさとウィッチビジョンを使うんだ。Witch vision. Witch vision. Press V to activate, deactivate witch vision. Use the witch vision to see possessed humans or objects with demonic taint. Okay. こいつの体、悪魔の気配がするぜ。安心しろ。色が薄い雑魚な悪魔だ。お前の実力をもってすれば余裕なはず。はぁ、引っ越しの初日からこんな面倒ごとに巻き込まれるなんて。Well, I mean, it is the tutorial. Preparations. Defeat the demon. All deployed units are defeated. Clear the stage with more than 5 penta remaining. Okay, so we got card shop. Judgment cannot charge. It applies 1 stack of mark of judgment on the enemy. The marks reset at 3 stacks. Deal a massive injury. Okay, so that's a heavy damage card. We had her in the tutorial. It was the High Priestess magic card. Okay, no, that's a different one. Justice. Justice charges energy when it deals damage. Once fully charged, gain Justice silence. Silence immediately inflicts silence on the designated enemy. Has no effect on powerful enemies. So I'm guessing that means bosses? I don't know. Let's get Judgment. Judgment seems like a good one. Can't deploy more units. Well. Okay. Hey, partner. Let me show you how to upgrade the witch cards. First, you need to choose the witch card you want to upgrade. I highly recommend strength, if you will. Okay. Click the upgrade button to add the required materials. Okay. Okay, so we have card upgrades, card battling, and return tower defense. Maybe I should upgrade all of them. There we go. Heavily guarded here, but there doesn't seem to be a round around. I guess we'll just have to force our way through. Okay. Pardon the bad voice acting, by the way.
Try the carrot. With high HP in the world can heal. No shh. Pause. Chariot. Nope, that's the world. Chariot up the front. World at the back when we get enough. Okay. Now. We want to go this way and that way. And that way. Huh? Regeneration? Just drag it into the mind labyrinth and then create a healing field. Regeneration costs penta as well. So always make sure you have enough penta. Okay. So if you make it... Wait, we wait. And then we make it here. Alright. Go this way. Not missing any secrets, are we? Then we'll make it go that way. Because I have a feeling you probably get something special if you knock out all the enemies. That's usually how it goes with these sort of games. Turn the speed up a bit. I'm exhausted. Let's take a break. Not like you'll take no for an answer. Checkpoint. When a friendly unit passes through a checkpoint, you can save the current level's progress. Okay, so that must be for like when you get really big maps. Hey! A secret path! Something good must be inside. Yeah, memory fragment. And a way to the boss, which I don't kind of want. I mean, it's the shortest way to the boss. But no. Okay, so we only got 2 speeds. Relatively fast and sort of fast. That kinda took care of that enemy too. We go that way. Alright, that should be decent. Yes. Okay, so in the Mindscape we can even get, like, furniture and stuff. That's funny. Drunkard's memory shards. Florentine decoration. ここはどこだ？何があった？君たちは誰？ 目が覚めたか？ここはアローラだ。酔っ払ってうちに来たこと覚えてねえのかよ。
いやいや、酔ってなっていないし。兄ちゃんよ、酔っ払いほど酔ってないって言うんだぜ。でも酒なんて飲んだ記憶もないし。だからよ、酔っ払いほどシラフに戻ると覚えてないって言うんだって。すみません、わざとじゃないんです。今すぐ出て行きますんで、すみませんでした。おお、いい子だ。弁償させられる前にさっさと帰りな。 God, she's a character. 戸締まりをお願い。もう変なお客さんはごめんよ。そうか、あと何人か連れ込んで金を騙し取ってやったらいいのに。やめてよね。私は人助けが好きな魔女なの。ぼったくりの店をやるなんてごめんよ。 Okay. This statement makes me think that in this game, witches are usually bad guys. そりゃ残念だ。さっきのやつを追いかけて今月の家賃を払えるぐらいの金を取り立ててやろうと思ったのに。ここは私の寝室。ベッドで寝れば本日の行動を終了できるわ。Alright. Well. Can I save? I can. セーブ。Oh, okay. You can't save over. Alright. Well. Thank you all for coming to my very first stream. I think we'll end it there for the day. It's a very interesting game. I definitely think I might continue this. Make it sort of my first series sort of thing. So, thank you all for watching. And remember, always have fun, my little web weavers. Bye-bye.